Malawi Today. Ulendo umene unausa mapiri pachigwa komanso manong'onong'o muno Malawi. Ndi ulendo wa Dr. Jane Ansah umene adapita kunja ku United Kingdom kumene amakapanga chikondwerero cha birthday cha amunawo. Ndipo nkhani yayikulu inautsa mapiri pachigwa ndiyonena kuti ulendo umenewu umayembekezereka kuti akagwiritse ntchito ndalama zambiri. Kunatuluka chikalata ino chimene longosola za mmene ulendo umenewu ukhalire, ndipo ndalama zimene zinali mu chikalata chimenechi zinali za nkhani zokwanira pafupifupi 2 billion ndi zimene zimayembekezedwa kuti zikagwiritsidwe ntchito kumeneko. Koma anthu tinayankhula zambiri zosiyanasiyana, ndipo ndikhulupirira kuti uthenga ngati umenewu udapezanso Jane Ansah komanso a president a dziko lino. Nde anthu anakamba zosiyanasiyana, koma ofisi ya vice president inabwera poyera nkunena kuti iyayi ndalama tu zimene zikugwiritsidwa ntchito ku ulendo umenewo si 2 billion ayi kapena kuti 1 billion ayi, koma ndi 164 million ndi zimene agwiritse ntchito Jane Ansah. Nde nkhani imeneja anthu atayimva anayilandira bwinobwino, ananena kuti basi ngati zili choncho Jane Ansah akuyenera kupitirira ndi ulendo umenewu. Komanso anthu amene akupita nawo pa ulendo umenewu adawachepesa chiwerengero chawo. Koma nkhani imene tabwera nayo pano ndiyo tijani. Nkhani tu yayikulu ndiyonena kuti ngakhale izi zidali choncho kuti ofisi ya vice president inanena ndalama zocheperako ndi zimene zidatuluka mchikalata zija, zikuoneka kunena kuti a president iso anayankhula kunena kuti ndineyo ndinamva zonena kuti a vice president amafuna kugwiritsa ntchito ndalama za boma kupita pa ulendo wawo, koma pomwe izizi sizimayenera kukhala choncho. Nde vice president anawatsimikizira president kuti hayi ndalama ndi zimene ndigwiritsa ntchito ndi za nthumba mwanga, ndipo iyi ndi statement imene adanena president kuluza dziko la Malawi. Nde nkhani ikupitirirabe kunena kuti Jane Ansah ulendo wawo upita ku United Kingdom amayenera kuti abwere pa 10 January, koma akuti ulendo uja upanga extend kufika pa 12 January. Kodi nchifukwa chiyani? Anthu anayesesa kuti apeze chifukwa chenicheni, chifukwa iwo adangonena kuti muchikalata chimene anachitulusa anangonena kuti ntchito zimene anapitira kumeneku zimene amafuna kuti akagwire kumeneku sizinathe. Nde anthu lero kwapezeka kuti kwatuluka chithunzi ichi chimene chikusonyeza kuti Jane Ansah ali mchipatala limodzi ndi amuna awo. Zikuoneka kuti amuna awo sakupeza bwino kwenikweni, ndi chithunzi chimene chikuzungulira m'masamba mchezo. Ndife tinabwera pano kuti tikambirane zokhuzana ndi nkhani imeneyi, kuti kodi ngati Jane Ansah anapita kumeneko ku birthday koma zapezeka kunena kuti amuna janso kudwala, kodi Jane Ansah akuyenera kubwera komwe changu kapena akuyenera kuti akhale akudwazika matenda amene wangati amuna odi akudwala, kapena ndalama zimene ananena kuti agwiritsa ntchito za nthumba mwawo, kodi boma silikuyenera kuti liawonjezere ndalama zina zokhalira kumeneko? Inu mukuona bwanji ngati apita ku matenda? Kodi nkoyenera kuti boma liapase ndalama zowonjezera pa ulendowo? Ife tingofuna maganizo anu, koma nkhani yayikulu imene tinabwera nayo padakali pano ndi imeneyo. Nde ife tili pano kudikira kuti tione kuti ma comment section mutiuza zotani. Nkhani yayikulu ndi imeneyo. Jane Ansah akuti ulendo wawo aupanga extend abwera pa 12 January.
Ino ndi Malawi Lero. Subscribe, like, share, osayiwalanso kupanga comment kuti zambiri zimene timaponya pamalo pano zisamakuphonyeni.